Ngaˬ Facebook hk'aw ve สวัสดีค่ะ le loꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ Hk'aw tawˇ k'o ka daꞈ jaˇ law le. YouTube hpawˇ kaˇ laˇ, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ ciˉ k'awˇ laˇ mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ keu-a ve lo leh yaꞈ puiˉ chi le. Teˇ peuˬ g'a haˍ le. Yaꞈ nyi 23 nyi gaˬ-oˬ ve le. Awˬ hk'e ngaˬ kehˇ laˇ. Kaˇ daꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share taˍ leuˬ piˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Hk'aw lo teˇ peuˬ ca hoˆ heh jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, teˇ haˉ le le hk'e le le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le teˇ geh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le saˍ ca hk'a bon. Chi teˇ hkui aˉ hk'aw chehˇ-a ve le, aˉ hk'aw chehˇ-a ve le, อยู่ไหนคะตอนนี้ ceˇ. Aˉ hk'aw chehˇ-a ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, 67 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, teˇ peuˬ law daꞈ haˍ le, teˇ peuˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, tawˆ ca kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Le, tawˆ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi hpaˇ lo awˬ kaꞈ nyi teˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ yehˇ chi k'ehˉ tehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ le, ngaˬ ma haꞈ yuˬ g'a. Awˬ to awˬ tehˬ aꞈ kehˉ daꞈ laˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'a law le. Chi beuꞈ ve โทรศัพท์ chi daꞈ tuˬ te puiˉ jaˇ mehˍ le, maˇ daꞈ daꞈ e kaꞈ le, hpehˇ naˆ suhˍ awˬ e nawˬ aꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ nawꞈ e te g'a ve mehˍ le. Chi beuꞈ chi le, hk'e k'o Facebook awˬ hk'aw ceh nyi hk'aˇ suh leh le, haꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ hpfuhˇ aꞈ maˇ mawˬ heꞈ ve law k'o le, awˬ lawn k'o, awˬ ha htawꞈ a ve chaw le, hpehˇ naˆ suhˍ nawˬ aꞈ kaꞈ le maˇ nawꞈ nawꞈ e te htawꞈ g'a ve le. Chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chaw le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ le. Mehˆ hpfuhˇ chu jaˇ ve kaꞈ le, shawˉ e te g'a ve le. Naˍ hk'awˇ lonˉ chi hu hu kaꞈ le, naˍ hk'awˇ chiˉ e te htawꞈ g'a ve le. A lo, awˬ to aꞈ kehˉ daꞈ ve le. Dawˇ ma taw le, hk'e taw taw tehꞈ tehꞈ awˬ le. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la ve kaꞈ le, loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le, g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ po naˉ, awˬ bon te leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ g'a chehˇ piˇ a sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui k'o awˬ hk'e nawˬ hui aꞈ maˇ shuꞈ shaꞈ tuˬ ve le. Hk'e le, เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui tuˉ k'o, awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, awˬ ha g'aˇ hpaˆ le. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Maˇ heˆ g'awˆ chuˇ g'awˇ kaꞈ caweh haˍ mehˆ. OK. Hpaˇ lo k'awꞈ bvuhˬ ceˇ hpaˇ lo. A tcuhˉ heh jaˇ law le. Nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a le, laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ mawˬ teˇ k'oˆ la ve k'oˆ ma le, chi teˇ hkui mui a leh naꞈ uˉ te chehˇ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ hkawˇ a tawˆ ve leh a ceˇ le, a mawˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Ngaˬ maˇ peuˬ heꞈ ve, teˇ peuˬ feu piˇ a le. Hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ YouTube hpawˇ ceˇ nyi laˇ shaˍ mehˍ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ a leh naˍ. Daꞈ yehˬ laˇ caˬ shehˉ kaꞈ แฟนคลับ ตัวจริง hpehꞈ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le, shu g'uˇ suhˍ kaꞈ laˬ lawˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 116 g'aˇ nyi leh awˬ hk'e laꞈ ma peuˬ kaꞈ 24 g'aˇ nyiˉ taˆ laˇ chehˇ lawˬ le. 116 g'aˇ laꞈ ma peuˬ hk'a dehꞈ nyiˉ kuiˬ aꞈ le. สิริพร k'oˆ leh อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้ อยู่ที่บ้านนะครับ Daꞈ yehˬ laˇ caˬ shehˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ oˬ, saˍ laꞈ oˬ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ k'o awˬ bon jaˇ le. OK, aˬ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ hehˉ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o law na ve kaꞈ mvuh jaˇ awˬ leh le. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taꞈ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyi hpawˇ nyi hpawˇ nyi chehˇ ve le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve เพจ le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. peuˬ taˉ leh, nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ bawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi. Hiˉ ha pa awˇ gu ha pa 23 nyi le. Yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ leh chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve tawˇ yaw chehˇ ve ngaˬ awˬ to lehˬ na hkaˇ bon meh ve yoˬ. Leh ngaˬ hk'e saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yoˬ meh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ huiˉ maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. รายการ awˬ meh kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve meh taˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ gu veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le naˍ. Awˬ lawn te lawˬ aˬ ma le naˍ saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ lawn te lawˬ k'o hk'e le ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Chaiˉ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o, nyi law teˇ law. Nyi law teˇ law k'o hk'e kawˆ viˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Covid 19 le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Ciˇ hehˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. A shaꞈ hk'aw ve teˇ k'o maˇ shiˍ yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ laˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te leh le, miˬguiˬ hk'oˆ ve kaꞈ le chi sehˆ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ le. Teˇ law law k'o awˬ yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ liꞈ hiˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Peuˬ aˉ k'o, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve le, yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ve chi le g'a la paˇ neˇ yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ, รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ leh iˉ kaˆ hpuˇ le teˇ pawˆ nyiˇ ha pa k'awꞈ caˉ ga laˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve เกษตรกร le ti mi caˬ te yaꞈ ve รัฐบาล โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ga k'ai tuˬ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le aˬ miˍ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ law le saˍ ca hkaˇ bon le nawˬ รายงานพิเศษ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui a shu teˇ hkui k'oˆ k'ai hk'a peuˬ hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve chi hk'e k'oˆ taˍ ve law le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le ngaˬ hui awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo ceh k'oˆ laˇ ve meh. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ ha ve 30% hk'e ceh cawˬ law le. Teˇ ha ve 30% hk'e ceh. Hk'e te leh maˇ ve awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law le. Teˇ ha ve 30% le. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 25 nyi taˍ leh chi teˇ suhˉ le suhˉ peuˬ shehˆ nyi 25 nyi taˍ leh 28 nyi hk'a gaˬ naˉ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo htawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 25 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ le, 60% taˍ leh 70% hk'e le behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ shehˆ nyi cawˇ ve le 25 nyi le. Yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ haˉ nyi haˉ gaˬ le haw jaˇ ve aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hk'e k'o shawˉ kaꞈ teˇ nyi sheˍ law mehˍ le. Peuˬ aˉ lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ law le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi a law k'o lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ awˬ hk'aˇ maˇ pa laˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw laˬ maˇ tuˬ law le. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 60% taˍ leh 70% le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve kaꞈ le, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ. Oˇ hk'e le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e a ciˉ teˇ k'o yawˇ laˬ le meh chaw awˬ suhˉ le. Covid hpehꞈ ve awˬ suhˉ chi yaꞈ nyi awˬ hk'e 17491 g'aˇ ceh tehꞈ g'a ve. Nyiˇ laˬ g'aˇ ve a yawˇ yaꞈ la awˬ lawn, nyiˇ meunˍ g'aˇ. 17491 g'aˇ le. Nyiˇ meunˍ g'aˇ ve a yawˇ yaꞈ la awˬ lawn le, nyiˇ laˬ g'aˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a ciˉ lehˬ yawˇ la awˬ lawn le. Hk'e k'o 17491 g'aˇ ve chi hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ lo k'awꞈ la taˍ ve shiˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 398 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Awˬ leuˉ shaˉ la k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve teˇ tiˉ yoˬ. Hk'e k'o 17491 g'aˇ ve awˬ piˍ htaꞈ k'awꞈ paˇ law k'o, teˇ laˬ le hkawꞈ meunˍ hkawꞈ hiˉ suhˍ ha leh awˬ hk'e 86 g'aˇ gaˬ law le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ laˬ hkawꞈ meunˍ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw suh ve 242 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ 242 g'aˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ paˇ law k'o, 9500 leh awˬ hk'e 620, 9562 g'aˇ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ ve le. Hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi gu na-e g'a ve kaꞈ 22134 g'aˇ tiˉ mehˍ le. Maˇ law mehˍ le. Gu na-e ve hk'e k'o hk'e percent ca hteˇ a laˇ k'o, ca k'oˆ a laˇ law k'o, tehˆ daꞈ a law k'o le. Chaw naˬ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e a ciˉ i ve. Hk'e k'o hk'e gu na-e ve kaꞈ a ciˉ daꞈ la ve law le. 22100 leh awˬ hk'e 34 g'aˇ le. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o caˇ laˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ ha pa peuˬ leh shawˉ teˇ ha pa, ha pa tawˍ hpawˇ le ha pa teˇ hkuˇ hpaˇ a laˇ k'o, a naˍ hkuˇ ve chi teˇ hpaˍ a ciˉ yaw la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˍ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te k'o le, chaw moˍ lonˉ maˇ hpoˆ naˉ le, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ piˍ awˬ pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ te leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ hkuˇ ve htaꞈ faˍ ve awˬ liˇ hk'a suhˍ naˉ le mawꞈ k'aw hpa beh ve laˇ. Eˬ le, naˆ hoˆ tuˬ ve hpa beh ve le, laꞈ sheh chiˇ ve le, teˇ hpaˍ pfuhˇ a lehˬ suˆ sehˉ to ve le hk'e te leh, awˬ chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ hpoˆ leh le, piˍ awˬ caˇ ve ha lehˬ ha k'a ve piˍ awˬ pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ te leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ laˇ k'o le, a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awˇ ha pa le ha pa teˇ hkuˇ hpaˇ a laˇ k'o le, yawˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ k'oˆ chehˇ ve law le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, chi teˇ hkui te g'a ve lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ te le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai heꞈ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi le. Ceˇ maˬ chi hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi hk'e 27 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. 27 g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ paw law k'o, 6664 g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 6664 g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 6664 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e awˬ ve kaꞈ 633 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ chi yehˬ lo k'aˇ ve awˬ hk'e 593 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. 593 g'aˇ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˬ tehˬ law k'o hk'e, a naˍ geh hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 1537 g'aˇ ceh law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaꞈ nu chehˇ leh k'awꞈ la ve pa taw k'awꞈ geh ve awˬ hk'e, oˇ ve kaꞈ 958 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e taˍ caˇ vaꞈ k'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e สะสม ve k'oˆ daꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ ve awˬ hk'e 2495 g'aˇ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui ceˇ mehˍ hk'aw lo สะสม ve naˉ. Nawˬ meh awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ hk'e le yoˬ le yaꞈ puiˉ. Awˬ hk'e le, awˬ maˇ caˇ heˆ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hk'e le k'ai ceˇ mehˍ le. Liꞈ sa htaˇ lai ngaˬ laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ maˇ cawˬ hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve 27 g'aˇ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a veu laˇ taˍ ve kaꞈ le laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lo le cluster ตำบลหางดง le อำเภอฮอด chi awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ jehˇ heˆ law le. A naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ k'ai ve le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ve ceˇ le chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo naˉ le. Teˇ ha pa pa gaˬ mehˍ le, peuˬ peuˬ dawˇ maˇ peuˬ law. Hk'e peuˬ a leh le cluster le ตำบลช้างคลาน le อำเภอเมือง hpawˇ kaꞈ Chi teˇ moˍ kaꞈ le 20, 30 g'aˇ hpaˇ-oˬ le. Nyi suhˉ gaˬ-oˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le cluster งานปาร์ตี้ ดีฮักรีสอร์ทรวมโชค ceˇ. Choˬ kaꞈ le ตลาดรวมโชค hpawˇ chi kaꞈ le, le yawˇ hui งานปาร์ตี้ ha lehˬ ha k'a piˍ awˬ pawehˇ te ve le, ดีฮักรีสอร์ท awˬ hk'aw lo ceˇ. Chi teˇ chi le laˬ ve chi le kuˇ htiꞈ awˬ laˬ ve law ceˇ. Laˬ leh kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ รายงานตัว leh CM ชนะ kaꞈ le maˇ ลงทะเบียน ve ceˇ, maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ tua te te leh le laˬ ve law ceˇ. Chi le hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le yawˇ hui htaꞈ le a naˍ faˍ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le yawˇ hui htaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ yanˇ yawˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ โควิด faˍ ve hk'a suhˍ le maˇ g'aꞈ te le. Hk'e k'o hk'awˇ loꞈ la leh hk'awˇ chehˇ-a ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awˇ chehˇ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ poˬ ve chaw le, a naˍ โควิด pfuhˇ veu laˇ leh le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw-a le teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ piˇ ve law ceˇ. Yaˇ miˇ haˉ kuˬ-a leh le entertain teˇ g'uiˬ te ve naˉ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ nyiˉ keu pehˇ-a laˬ ve le, ha laˬ k'oˆ piˇ chi teˇ hk'aˇ chehˇ le chehˇ maˇ taˍ-oˬ. Awˬ chawˇ cehˇ g'a te la k'o, laˬ ve mehˍ le. 1000 baꞈ piˇ-a kaꞈ, 800 baꞈ piˇ-a kaꞈ, leh tehꞈ le nawˬ k'oˆ daꞈ ve hk'a suhˍ naˉ le entertain te piˇ-a leh le yaˇ miˇ ma kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve kaꞈ le pehˉ k'ai ve naˉ, a laˬ hk'e 10 g'aˇ hpaˇ-oˬ ve le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ kaꞈ le งานปาร์ตี้ ดีฮักรีสอร์ท le รวมโชค hpawˇ le. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo โควิด shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ ve chi hk'e yaˇ miˇ ma te leh laˬ ve le, yaˇ miˇ ma ปาร์ตี้ hawˬ-ehˉ chi hk'e ve a yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh le, peuˬ laˇ htaˇ a nyi htaˇ law k'o hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ve, yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'o 10 g'aˇ hpaˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ cluster le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Nawˬ naˬ ve shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ law, โกดังลำไย บ้านเป้า อำเภอแม่แตง le, oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le, mehˆ suhˍ ceuˬ kaꞈ hawˆ yaꞈ e law le. Hk'e te leh le หมู่ 6 leh หมู่ 10 le ตำบลโป่งแยง le แม่ริม hpawˇ, a lo แม่ริม chi kaꞈ maˇ jeˇ heˍ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˍ le. Hk'e te leh กิจกรรมในตำบลแม่ปูคา le สันกำแพง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le chi cluster a ma naˉ, หจก. ห้างหุ้นส่วนจำกัด ลิ้มเกียรติเจริญ k'oˆ ve naˉ, อำเภอหางดง le, อำเภอหางดง hpawˇ law mehˍ le chi kaꞈ. Chi ve kaꞈ hoˉ-a ve ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve 10 g'aˇ hpaˇ-oˬ le chaw kaꞈ kaꞈ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw le หมู่ 5 ตำบลหนองบัว อำเภอไชยปราการ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Chi kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, หนองบัว ไชยปราการ k'o oˇ nawˉ hkiˉ tawˆ e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le, nawˬ daweh a hk'aˉ taˆ e ve yaꞈ k'aw teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le nawˬ kaꞈ. Hk'e te aˉ leh kaꞈ le chaw kaꞈ kaꞈ ceˇ. Chi kaꞈ yehˬ k'a hk'aw ceˇ le หมู่ 2 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม chi kaꞈ teˇ g'aˇ le. Peuˬ aˉ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ le g'a caˉ daꞈ taˉ leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ leh a naˍ โควิด hpuˇ keu laˇ ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve 27 g'aˇ chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le. A nyi htaˇ law k'o, ตำบลสันพระเนตร hpawˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw le shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi tuˉ k'awꞈ suhˉ maˇ k'awꞈ mawˬ law le. สันพระเนตร k'o chi hk'aˬ teˇ moˍ maˇ k'oˆ laˇ leh le, mehˆ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve, Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ ve le ตำบลสันพระเนตร, Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'o bon yehˬ hpaꞈ yehˬ kaꞈ hpehˇ jaˇ ve le oˇ teˇ hk'aˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw suhˉ tuˉ k'o le, ca la nyi nyi k'o le a tcuhˉ yaw laˬ-oˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le a teˇ hkui te lawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ le chi teˇ hkui ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ le. Ceˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le, leuˉ kaꞈ leuˉ awˬ lawn ceˇ haiˇ ve. Ceˇ haiˇ ve yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 32 g'aˇ law mehˍ le. 32 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ pa taw leh ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ 2612 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 2612 g'aˇ hk'e k'o hk'e, 2612 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e ve chi hk'e 2015 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ chi yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 573, 573 g'aˇ hk'e k'o chaw suh ve maˇ cawˬ law. Ca la 24 g'aˇ ceh k'aˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ lo 32 g'aˇ ve chi hk'aw kaꞈ laˬ ve le le teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ. อำเภอเมือง hk'aw nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย hk'aw nyiˇ g'aˇ. อำเภอแม่สาย ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ngaˇ g'aˇ. Hk'e te leh a hpuiˇ meh caˇ awˬ 14 g'aˇ law mehˍ le. Meh caˇ awˬ k'awꞈ maˇ law mehˍ le, 14 g'aˇ. Hk'e k'o a hpuiˇ hpa kaꞈ ngaˇ g'aˇ. Awˬ leuˉ law k'o hk'e, awˬ kaˍ nu chehˇ leh k'awꞈ la ve le, k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve kaꞈ k'awꞈ g'aˇ cawˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ heh hk'aw lo le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hkui awˬ hk'e meh shehˉ leh awˬ hk'e meh caˇ chi awˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ faˍ taˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ meh caˇ awˬ kaꞈ, a hkaˍ yaˇ hk'aˆ kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ law le. Hk'e te leh hk'aˆ kaꞈ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ le. Meh caˇ teˇ taw hpawˇ tcuh ca huˉ la kaꞈ haˆ vuiˬ aˉ k'o haˆ k'oꞈ e le. Hk'e te leh mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ hk'a dehꞈ beh toˆ le, หน้ากากอนามัย nyiˇ toˆ nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu leh tcuh huˉ mehˍ le. Hti caˇ hti dawˬ piˍ awˬ ve chaw moˍ lonˉ hpoˆ a leh ha lehˬ ha k'a piˍ awˬ caˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ jeˇ a heˆ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ maˬ chaw neˇ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ nyi la chehˇ awˬ lawn le, naˍ hkeh aꞈ dawꞈ la chehˇ awˬ mehˍ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ sheˍ teˇ le le kaꞈ. K'awꞈ te leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ฮิ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le, เชียงใหม่ 27 g'aˇ le, เชียงราย 32 g'aˇ le, พะเยา hpawˇ 16 g'aˇ le, จังหวัดน่าน le, 26 g'aˇ le, จังหวัดแพร่ hpawˇ 22 g'aˇ, te leh le จังหวัดลำปาง k'awˇ g'aˇ, hk'e te leh ลำพูน 28 g'aˇ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ ne le. ลำพูน awˬ le, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le chi ve awˬ le. ลำพูน 28 g'aˇ ve chi yoˬ mehˍ le. 28 g'aˇ le. Te leh k'o yawˇ คลัสเตอร์ใหญ่ chi teˇ hkui mvuhˇ kaꞈ le ลำพูน le. 28 g'aˇ le, hk'e te leh แม่ฮ่องสอน suhˍ g'aˇ le. Aˬ ma te ngaˬ ลำพูน 28 g'aˇ maˇ heˆ leh k'oˆ ve chaw le, ลำพูน awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui le, บริษัท Pandora le, Pandora le, chi ve awˬ hk'aw lo le, โรงงาน awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chi ve awˬ อัญมณี law le, yaˇ miˇ ma. Chi ve awˬ hk'e อัญมณี k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma awˬ hkiˉ shawˍ tuˬ ve, k'awꞈ peꞈ pfuhˇ caˇ laꞈ k'aw laꞈ sheh keu tuˬ ve teˇ ceuˬ le le naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui paw lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'aˆ kaꞈ paˍ kaꞈ chehˇ ve a suhˍ teˇ shiˉ kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e mvuhˇ kaꞈ kanˉ te leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh nyi a shaˉ k'oˆ leh teˇ kaꞈ k'oˆ ve 14 nyi chi paˍ kaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Le Pandora awˬ hk'aw lo le kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le, 122 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. โรงงาน chi awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh โรงงาน chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le a ciˉ loꞈ e leh le k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, โรงงาน chi ve lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le miˬguiˬ hk'oˆ lo law mehˍ le. Yawˇ อัญมณี hpawˇ le, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ shawˍ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve, shehˉ k'o laˬ shehˉ laˬ, shiˍ shehˉ te, shiˍ shehˉ te kuiˬ le. อัญมณี k'oˆ k'o le oˇ hk'e ve hpawˇ ve naˉ le te kuiˬ le miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ve, chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ le chi te tawˆ la chehˇ ve le. บริษัท chi ve Pandora k'oˆ ve le chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ hpehꞈ ve ceˇ, teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo le, 100 mvuhˇmiˬ le, hkawꞈ ทวีป le miˬguiˬ hk'oˆ lo le 100 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ tawˆ e leh hawˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh โรงงาน chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw kanˉ te chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh โรงงาน chi teh laˬ taˍ ve le 29 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. 13200 g'aˇ cawˬ ve law le โรงงาน chi awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve. Hk'e te leh โรงงาน chi te laˬ ve kaꞈ le 29 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le shiˍ shehˉ hpawˇ meh bvuhˬ jaˇ ve อัญมณี k'oˆ ve naˉ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Chi ve te tawˆ la kuiˬ chi lehˬ le, awˬ meh bvuhˬ ve ceˇ mehˍ le miˬguiˬ hk'oˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ Htaiˇ chaw te yaˍ ve ceˇ, shiˍ caˆ shiˍ laꞈ piˍ shehˉ teˇ g'uiˬ le laiˉ ceuˬ ve naˉ. Shiˍ caˆ ceh tiˉ maˇ heˆ k'o ma, oˇ ve อัญมณี k'oˆ laˇ k'o laiˉ ceuˬ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, piˉ k'oˍ shehˉ hk'e ve, haˉ pui shehˉ hk'e ve le maˇ heˆ leh awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaˍ ve ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ lo k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ le อัญมณี k'oˆ ve naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti lonˉ uiˍ jaˇ ve brand name le teˇ yaˍ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ hpehꞈ ve ceˇ. จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo teh taˍ ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ liꞈ sa taˇ chi ve a nyi a nyi leh le oˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ le awˬ kiˇ awˬ ngaˇ yaˇ miˇ ma awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ tuˬ ve อัญมณี awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve te kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo teh a ve tehꞈ ngaˬ kaꞈ le chi teˇ hkui leh shiˍ ve le a naˍ โควิด chi htaꞈ pa taw naˉ le โรงงาน chi ve htaꞈ kaꞈ shiˍ la ve naˉ le maˇ heˆ k'o maˇ kaꞈ maˇ ca nyi a nyi jaw le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ ve ceˇ mehˍ le kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ le 122 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ geh a heˆ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ le chi teˇ hkui tehˆ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo le บริษัท chi ve le Pandora chi awˬ hk'aw lo kanˉ te a ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve law k'o le, hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ CM ชนะ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh g'a กักตัว ve ceˇ mehˍ le โรงงาน chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a รายงานตัว ve ceˇ le กรมควบคุมโรค le hk'e te leh โควิด kaꞈ g'a tehˆ nyi sheˍ ve ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ 14 nyi hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ กักตัว sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ chehˇ, teˇ g'aˇ le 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 บริษัท chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ la taˍ ve le. จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo โรงงาน lonˉ le. ลำพูน chi awˬ saˍ caˬ hkaˉ bon a โรงงาน le โรงงาน cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ภาคเหนือ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e, yawˇ hk'e meuˇ chi maˇ uiˍ, maˇ uiˍ jaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ moˇ teˇ taw chi awˬ hk'e อุตสาหกรรม k'o naˉ, อุตสาหกรรม k'oˆ laˇ k'o hk'e โรงงาน mawˇ tawˆ ve, mawˇ tawˆ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teˇ ceuˬ le le yaꞈ tawˆ ve le. Eˬ le oˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ miˇ ma aˉ poꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ ke na teˇ g'uiˬ tawˆ tawˆ kuiˬ le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve วาโก้ laˇ, วาโก้ chi teˇ g'uiˬ le. Yawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˇ chehˇ ve awˬ ti cawˬ ve mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ suhˍ tawˆ e chehˇ ve แบรนด์เนม awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve yaꞈ hk'aˇ โรงงาน ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca teh leh le tawˇ chehˇ ve cawˬ ve ชุดว่ายน้ำ maˇ k'oˆ lehˉ ceuˬ cawˬ le mvuhˇ kaꞈ le. Teˇ ceuˬ le le yoˬ mehˍ le. Laˇ hpuˇ chi awˬ hk'e awˬ ha awˬ ha kaꞈ cawˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o mvuhˇ teˇ taw chi awˬ hk'e, chi hk'e le ve yaꞈ tawˆ ve awˬ ti daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve teˇ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ kaꞈ chi awˬ hk'e ve iˉ kaˆ kaꞈ maˇ chuˬ, aˬ ma kaꞈ maˇ te pa taw leh hk'e โรงงาน ca teh la ve peh jaˇ peuˬ laˇ htaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ kanˉ te caˇ chehˇ ve peh jaˇ naˉ. Laˇ hpuˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ tawˆ caˇ ve leh meh leh oˇ ve electronic อุปกรณ์ teˇ g'uiˬ te ve le. Caꞈ hk'e hpawˇ ve caˉ daꞈ ve yaꞈ tawˆ ve naˉ kaˇ kaˇ yaw te ve aˬ ma hk'e hkuiˉ nuˆ te aˬ ma te teˇ ceuˬ le le cawˬ ve mehˍ ve le. Hk'e k'o จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ le, a loˉ nawˬ neh hk'a dehꞈ maˇ k'ai law mehˍ le. จังหวัดลำพูน leh ngaˬ hui เชียงใหม่ chaw le maˇ vuiˇ le. Teˇ ชั่วโมง maˇ g'aꞈ le Laˇ hpuˇ gaˬ ve le. Teˇ hkawehˇ le teˇ hkawehˇ naˍ riˍ ceh tiˉ kaꞈ Laˇ hpuˇ gaˬ ve le maˇ vuiˇ ve naˉ le. จังหวัดลำพูน chaw viˇ maˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ viˇ aꞈ dawꞈ daꞈ ve le maˇ vuiˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˍ aiˉ hpu kaꞈ maˇ cawˬ le saˍ ca hkaˇ bawˬ le mehˍ aiˉ chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw chehˇ a ve teˇ a hpeuˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˍ aiˉ chaw vuiˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hpuˇ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ จังหวัด pehˬ tawˆ yaꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่ awˬ maˇ vuiˇ le chi kaꞈ, Laˇ hpuˇ awˬ a naˍ โควิด โรงงาน awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le Laˇ hpuˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'awꞈ te k'o, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˆ hpawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรรมการ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve chi teˇ ha pa peuˬ leh le shawˉ teˇ ha pa le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui nyi ve law k'o le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ a ciˉ yaw la-oˬ le saˍ ca hkaˇ bawˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 27 g'aˇ ceh tiˉ le yaw la-oˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ online awˬ hk'aw lo liꞈ hiˆ ve kaꞈ le 2 ha pa hpaˇ-oˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chaw aˉ hk'aw chehˇ a leh online hpawˇ liꞈ hiˆ ve chaw hk'a dehꞈ maˇ hiˆ g'a law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรรมการ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ daꞈ ve le. Te g'a ve law k'o a naˍ โควิด chi leh hk'e taw taw maˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai law k'o le, gaˬ la tuˬ ve k'awˇ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ hpaw leh le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hiˆ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hiˆ ve chi awˬ hk'e a miˉ ngaˬ hui kaꞈ awˬ pa awˬ e le, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ ve tawˇ paˉ k'o nawˬ yaˇ chi teˇ hk'aˇ hiˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'awꞈ daꞈ ve, hk'awꞈ daꞈ ve k'oˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e, ha pa suhˉ teˇ nyi a law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ leh naˍ nawˬ hui yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le le awˬ pa awˬ e jeˬ daꞈ ve le. Chi pa taw leh maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e, ha pa suhˉ teˇ nyi a law k'o awˬ hk'e, a naˍ leh chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ leh k'o awˬ hk'e, hiˆ tcuh loˬ k'oˆ chehˇ ve. Hiˆ tcuh ve chi awˬ hk'e, tawˇ paˉ law k'o 40 g'aˇ cawˬ leh k'o 20 g'aˇ k'ai naˉ, suhˉ peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi shehˆ nyi ngaˇ nyi hk'e k'ai leh pa daꞈ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ ve naˉ, teˇ hkuˇ teˇ hkuˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te k'oˆ daꞈ ve le. Miˉ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ jeˬ daꞈ ve hk'e te leh hk'e yawˇ hui liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ keu piˇ ve teˇ htaˇ yawˇ hui liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ ve กรรมการ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ ve saˍ laꞈ liꞈ maˍ paˍ teˇ g'uiˬ yawˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ mehˍ le. Le, laiˉ จังหวัด law k'o a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le, กรมควบคุมโรค hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ leh awˬ le, hk'e te leh จังหวัด awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh, a shu yawˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ maˇ laˇ k'o le awˬ hk'aˇ gu leh hpaw hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, หลายจังหวัด awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mui a leh, liꞈ henˇ tcuh tuˬ ve awˬ hk'aˇ le, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le chi teˇ lawn kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, รัฐบาล le yaˇ ehˉ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve a, chi k'o a ceh law ma, liꞈ henˇ ceˇ mehˍ ve awˬ lawn k'oˆ leh le, hk'e ceˇ mehˍ law, ceˇ mehˍ ve chi hk'e chi teˇ hkui taˇ kaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi teˇ hkui yeˬ daꞈ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te yeˬ daꞈ chehˇ le k'o, chi teˇ hkui hk'e le teˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ law, ngaˬ hui ceˇ mehˍ venˇ chi k'ai maˇ gaˬ la-oˬ. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ law le, a ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ a tuˬ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi haˍ g'awˇ jaˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ceˇ mehˍ venˇ hpaw leh awˬ baˬ ve chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw haꞈ yuˬ a tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ paw daꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'oˆ k'o, ceˇ mehˍ chaw maˇ ve chi awˬ hk'e shu awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw haꞈ leh awˬ hk'e guiˇ toˇ laˇ ve htaꞈ hpu g'a ve le. K'oˆ gaˇ law k'o hk'e นักท่องเที่ยว teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui chaw uiˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ maw maw liꞈ henˇ yaˇ kaꞈ hpaw laˇ law k'o hk'e awˬ hk'aˇ awˬ meuˇ mehˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Le, hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le mvuhˇmiˬ hpaw a k'oˆ leh le, a naˍ โควิด chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ se haˆ haˆ g'a juˆ peuˬ a laˇ k'o le, 50 laˬ g'aˇ hk'e g'a juˆ peuˬ a laˇ k'o le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ leh le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu k'ai chehˇ ve le. Chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le รัฐบาล teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga ve chi kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล yawˇ hui jeˬ cheˆ leh a miˆ piˇ laˇ-oˬ ve naˉ le hk'e te leh hpu chi teˇ diˬ lehˬ le กระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le haˆ piˇ leh, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ awˬ pa awˬ e geh awˬ le haˆ feu piˇ tcuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o le, piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le chi teˇ ha pa peuˬ hpawˇ le taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Nawˬ hui leh awˬ hk'a biˇ baˆ g'a law k'o yawˇ lawˉ le kuiˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Le, chi hpu to piˇ k'oˆ a ve mehˍ le, hpu to piˇ k'oˆ a ve le, chi htaꞈ pa taw hpu to g'a piˇ ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ naˉ le, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve le ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le g'a caˇ g'a dawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve naˉ le shaˍ ca hkaˇ bon le. Chi htaꞈ pa taw aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ le nyiˇ ha pa k'awꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh chi ve lehˬ le, peuˬ laˉ ve ngaˇ ha pa leh hkawꞈ ha pa le neˇ hui aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a piˇ a ve oˇ ve htaꞈ taˍ shawˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ hk'aˬ hk'e ma ga laˇ tuˬ ve chaw le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ law nyi a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve chaw le, nyiˇ ha pa teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ ga piˇ k'ai tuˬ k'oˆ leh le, dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, คณะรัฐมนตรี yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ htaˇ law k'o awˬ lawn chi k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh teˇ pawˆ maˇ tiꞈ k'awꞈ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e gaˬ la taˍ ve yoˬ le. K'o chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ g'a keu ve le aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ hkui, chi teˇ hkui k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ hk'e ngaˇ hkawꞈ ha hk'e chi tiˉ g'a keu law le. Hk'e k'o hk'e ga laˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ga laˇ ve, aˬ ma te ngaˇ hkawꞈ ha ceh g'a keu ve kaꞈ ha lehˬ chehˇ leh k'oˆ k'o peuˬ laˬ htaˇ chi teˇ hpaˍ ve chi awˬ hk'e yaˇ kaꞈ online maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e kaꞈ teˇ hinˉ hpaˇ kaꞈ keu naˉ hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e yaˇ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi aˉ hk'aw chehˇ leh, oˇ ve hpaˆ lo hpaw ve le, internet yehˇ ve, โทรศัพท์ yehˇ ve, chi hk'e te kaꞈ ngaˇ hkawꞈ ha ceh g'a keu law k'o chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve sa taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui รัฐบาล teˇ hpaˍ le, aˬ miˍ maˇ tawˆ baˬ laˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ k'awꞈ ga laˇ leh hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ g'a hiˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ ga laˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ ga laˇ k'o lehˬ shaˍ leuˉ leh daꞈ ve naˉ. Iˉ kaˆ hpfuhˇ chi awˬ le รัฐบาล geh awˬ yehˇ chehˇ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le, ประปาหมู่บ้าน maˇ k'oˆ le, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o iˉ kaˆ hpfuhˇ maˇ g'a tawˆ k'o maˇ g'a naˉ le, laiˉ g'a naˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ hpawˇ chi lawˬ k'aˉ tcuhˉ veu laˇ leh yehˇ chehˇ a ve ceˇ le. Oˇ hk'e k'o maˇ g'a naˉ le chi, รัฐบาล geh awˬ yehˇ chehˇ ve iˉ kaˆ น้ำประปาส่วนภูมิภาค teˇ hpaˍ ceh tiˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e te leh, นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hti caˇ hti dawˬ ha lehˬ ha k'a piˍ-oˬ, pawehˇ teˇ hpaˍ taˇ te laˇ heˆ ceˇ le. Chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh le, taˇ te laˇ sheˍ ceˇ. Nawˬ hui leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ piˍ-oˬ caˇ ve awˬ moˍ lonˉ chi hk'e te k'o le, a naˍ โควิด mawꞈ k'aw naˍ hk'awˇ hpawˇ le, pehˉ daꞈ loꞈ-e ve nga-e ve ceˇ. Yoˬ law mehˍ le, maˇ oˬ ve chi hk'e ve teˇ laˬ law chi teˇ hkui awˬ hk'e hti caˇ hti dawˬ te leh awˬ hk'e tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve chi le. Chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e a ma te le k'o, caˇ htaˇ chi neˉ hui mawꞈ k'aw maˇ g'a pehˍ leh, hk'e k'o awˬ moˍ lonˉ hk'a geh teˇ geh pawˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o hk'a peuˬ geh k'ai ve le yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw, chaw hpaˆ nuˉ chaw hk'e k'o awˬ hk'e caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lonˉ k'o teˇ maˬ ceh yehˇ leh oˇ hk'e te biˇ caˇ ve le, maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve laꞈ sheh te leh caˇ ve naˉ, a ma te k'o yawˇ caꞈ nawˉ awˬ caˇ ve le. Caꞈ nawˉ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw le oˇ hk'e te caˇ k'o, a naˍ โควิด caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ nga-e ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ chaw 700 g'aˇ hpaˆ suh ve ceˇ mehˍ, a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Kawˆ jaˇ le, chi teˇ hkui Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ law le. Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ le shaˍ ca hkaˇ bu-a. Maˇ vuiˇ mehˍ le, ngaˬ Vietnam k'ai-a le kaˇ ciˇ leh k'ai ve. Maˇ vuiˇ le. Co Htaiˇ leh Laˇ mehˍ tcuhˉ co teˇ hk'aˇ k'ai leh taˇ kaꞈ taˍ tcuhˉ k'ai ve chi hk'e, oˇ Laˇ miˬ hpaˍ leh nawˉ, Vietnam mvuhˇmiˬ loꞈ-e ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ-e ve, kaˇ ciˇ ve, teˇ nyi nyi hehˉ tehꞈ suh laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ awˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Teˇ peuˬ haˉ yaw k'ai. Hk'e k'o hk'e ngaˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Puiˉ haˉ ngaˬ hui ve คลิป teˇ maˬ nyi g'a nyi ve le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ ma ehˉ nawˉ hehˆ paˍ miˬ chehˇ ve yawˇ คลิป te keu leh awˬ hk'e โควิด g'a faˍ tuˬ ve awˬ lawn a k'oˆ keu ve naˇ na sha jaˇ lo le. Hk'e k'o Laˇ huˍ hkawˇ te leh yaw keu a ve, Laˇ huˍ hkawˇ neˉ hui ve Laˇ huˍ hkawˇ leh awˬ hk'e hehˆ paˍ miˬ Laˇ huˍ hkawˇ chi a ciˉ ciˉ teˇ kaꞈ teˇ taw, teˇ kaꞈ teˇ taw a ciˉ ciˉ peuˬ daꞈ law le. Hk'e kaꞈ na g'a na tiˉ na g'a le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e a yeˇ a loˍ maˇ cawˬ law k'o awˬ baˬ hpawˇ taˇ tawˆ e a shu yawˇ aˉ hk'aw hk'a lehˬ chehˇ ceˇ, awˬ baˬ hpawˇ g'a tawˆ e law k'o hk'e mawꞈ k'aw hoˆ tuˬ ve chi yawˇ hk'e naˬ k'oˆ law le. Hehˆ paˍ hkawˇ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e mawꞈ k'aw beh tuˬ ve hpa teˇ hpaˍ hk'a lehˬ yehˆ ceˇ, awˬ baˬ g'a tawˆ e law k'o laꞈ sheh hk'a lehˬ chiˆ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ, hk'e k'oˆ keu a le. คลิป oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ chehˇ keu a law le. Hk'e k'o hk'a caweh na na sha le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ le le chi miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ awˬ hk'oˆ a kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ sa taˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ daꞈ jaˇ ve chi hk'e sa taˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e chi hk'e te sa taˇ piˇ daꞈ ve awˬ leuˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ a yeˇ hk'a dehꞈ g'a te k'ai ve naˉ, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e chi aꞈ kehˉ k'awꞈ hte a laˇ law k'o le ngaˬ hui chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ haˍ hpawˇ chehˇ la ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ a shaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ le chi teˇ hkui kaꞈ taˇ ve luˬ ve hpawˇ kaꞈ a ciˉ i la yawˇ la ve kaꞈ g'a mawˬ naˉ hk'e kaꞈ cuˇ caˇ leh g'a k'awꞈ taˇ laˇ chehˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ cawˬ a ma teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve oˇ ve awˬ hk'e le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ dawˇ ve liꞈ sa taˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment g'aw leh le a ma teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ le shiˍ daꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw le a ma teˇ hkui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo naˍ uˉ k'awꞈ te daꞈ k'ai cawˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hpawˇ g'aw g'aw tuˬ ve lehˬ le Facebook hpawˇ awˬ lawn g'a laˇ, YouTube hpawˇ awˬ lawn g'a laˇ. YouTube hpawˇ k'aw lo, chaw pawˆ g'awˬ chaw pawˆ ciˇ ma leh, le hk'e k'o, ngaˬ hui ve ceˇ baˬ pehˆ Laˇ huˍ yaˇ ve hpehꞈ, haiˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn g'a shaˍ le. Mehˆ เบอร์โทร kaꞈ bvuhꞈ piˇ ve yawˇ te laˬ gaˇ k'o le. Teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ g'aw k'ai leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ keu a laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ hk'e na gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ law k'o le. Messenger hpawˇ te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le. โทรศัพท์ hk'aw ngaˬ ve chi สายไม่ว่าง tiˉ te laˇ ceˇ k'o maˇ tuˆ tuˆ le. Ngaˬ kaꞈ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ na laˇ ve awˬ le, heuˆ daꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te hpehꞈ aw laˇ ceˇ le. Nawˬ hk'aˬ teˇ จังหวัด chehˇ a le naˍ le, nyiˇ ve awˬ te law k'o lehˬ le hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Ceˇ mehˍ law k'o hk'e, bon te hkehˉ te ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e yawˇ A suhˉ htaˇ k'oˆ laˇ ve 30 g'aˇ laˇ, 20 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a te k'oˆ ve le. Oˇ, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ 482 g'aˇ hk'e loꞈ la law mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ law le. Facebook hpawˇ a tcuhˉ yawˇ la ve chaw le YouTube hpawˇ k'ai peuˬ leh law le, saˍ caˬ kaˇ bu a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'aˬ hpawˇ nyi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve จังหวัดเชียงราย hpawˇ โควิด hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve le ceˇ. Yaꞈ sheh nawˬ hk'aˬ ma naˉ. A sheh k'oˆ a ve le, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˬ mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ 30 leh hk'aˬ ma naˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ. 32 g'aˇ laˇ ma le. 32 g'aˇ le. 32 g'aˇ, 32 g'aˇ chi awˬ maˇ oˬ ve awˬ hk'e a hpuiˇ meh caˇ leh a hpuiˇ meh shaiˉ mehˍ le, awˬ viˉ ve paˍ. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Le hk'e te leh, meuˇ ciˇ tuˬ awˬ kaꞈ a naˍ hpehꞈ jaˇ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ. Ceˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ oˬ ceˇ le. Meuˇ ciˇ tuˬ kaꞈ gaˬ oˬ mehˍ le, မင်္ဂလာပါ le, meuˇ ciˇ tuˬ le. Caˬ lawˇ caˬ yiˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo chehˇ a ve yoˬ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ le. Teˇ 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 le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ตะวันแสงคำ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ luˉ leh a le a mehˍ na htiˇ San Francisco hpawˇ chehˇ a kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. รักมากก็เจ็บมาก k'oˆ leh อ่านข่าว a ve daꞈ jaˇ, na g'a leh awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'e te leh, ceˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve le ceˇ. Ceˇ maˬ hk'e 27 g'aˇ le, yaw laˬ lawˬ le a ciˉ. A nyi leh yaꞈ nyi a ciˉ yaw laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a ma awˬ chiˇ caˇ ve le ceˇ, vaˇ tu hu caˇ ve le, vaˇ tu le caˇ tu le. Vaˇ tu kaꞈ shu caˍ laˇ leh g'a caˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ teˇ hpaˍ geh awˬ lawˬ ve chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ceh lawˬ ve mehˍ le. Awˬ kaꞈ nu kaꞈ maˇ lawˬ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ, hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ g'a chehˇ laˇ. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ nyi g'a kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ laˇ, awˬ g'aˇ hteꞈ pawˆ tuˬ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Maˇ heˆ law k'o awˬ g'aˇ g'a maˇ piˇ laˇ k'o awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ leh k'ai a sheh teˇ g'aˇ shaˍ ma na hk'a bon k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ meh yaꞈ puiˉ tawˇ yaw kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ a cawˬ ceˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve le. Luˇ htaꞈ hpawˇ hk'am k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve le, aˉ yi hk'am teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ chi hk'aˬ hk'e g'a laˇ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ cawˇ nawˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ leh. Aˉ poꞈ chi awˬ ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ gaˬ g'a laˇ ve le, yawˇ le. A shu ma lonˉ piˇ laˇ ve le. A shu ma lonˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyi k'awꞈ htaˇ daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yawˇ hui geh awˬ k'ai leh ca geuˇ leh laꞈ shawˍ te laˇ ve le. Haˉ leuˆ veuꞈ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ chi teˇ maˬ heuˆ k'oˆ piˇ leh chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ leh nawˬ hui kaꞈ cawˇ law le hk'e k'o ngaˬ leuˆ a ve. Awˇ nyi gaˬ-oˬ, mvuhˇ cha lehˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le yoˬ le. Ngaˬ geh kaꞈ oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Saˍ laꞈ caˬ leh ha lehˬ luˉ yaˇ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ a naˍ โควิด leh le a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai piˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, saˍ laꞈ nawˬ liꞈ hkawˇ tehꞈ laˇ ve kaꞈ k'a jawˬ ve mehˍ le. 50% leh hk'e 60% hk'e ceh teˇ g'aˇ sheˍ le. Chi pa taw aˬ ma teˇ hkui pehˆ la dawˇ leh maˇ k'a maˍ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui k'a jawˬ chehˇ a ve le hk'e k'o awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ. Saˍ ma Fehˇ liꞈ k'oˆ leh yoˬ mehˍ haw jaˇ le, ceˇ yoˬ le haw jaˇ peuˬ e yoˬ le. Saˍ ma Fehˇ liꞈ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ leh awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ viˉ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ceˇ le ติดตามฟังตลอดนะครับ พระเจ้าอวยพรครอบครัวอาจารย์ครับ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ leh le, Laˇ huˍ paˍ k'oˆ leh မင်္ဂလာပါ ceˇ. မင်္ဂလာပါ. Hawehˇ huiˍ laˇ saˍ laꞈ teˇ ca, hawehˇ hawehˇ a heˆ nawˬ. Ha hawehˇ, ha hawehˇ, ha le. Laˬ weˇ k'oˆ ve naˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ hto maˍ laˇ ve ceˇ. Awˬ meh g'aw hpiˇ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le Facebook awˬ meh mehˍ le. Na dawˬ caˬ maw k'oˆ leh saˍ laꞈ ma nawˬ huiˉ maˇ meh daꞈ jaˇ neˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ nyi a chi daꞈ chi daꞈ leh chehˇ ve le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'am k'oˆ leh สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ ชมอยู่ครับ ceˇ. Mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ chehˇ sha piˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ ve yoˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. บ้านพนาสวรรค์ chaw kaꞈ na ve ceˇ le awˬ viˉ ma จินดารัตน์ le. Le สุวิมล k'oˆ leh le na chehˇ a ve mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma na uiˍ caˬ hpuiˇ k'oˆ leh สวัสดีเจ้า เวียงป่าเป้า ร้อนมากมาก ฝนไม่ตกเลย ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, venˇ paˍ awˬ haw jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh le. Hpaꞈ nyi hpiˇ nyi k'o hk'a lehꞈ faꞈ loˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ lonˉ loꞈ la tuˬ ceˇ mehˍ le, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi chi awˬ hk'e 25, 26, 27 nyi htaˇ mehˍ le. Hk'e te leh, สารภี chaw kaꞈ na ve ceˇ le, เอกคนเดิม le, awˬ viˉ ma ci dan raˆ k'oˆ leh zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, มนฤดี k'oˆ leh สวัสดีค่ะคุณพี่ ceˇ, สวัสดีค่ะ le. Awˬ viˉ ma uˉ muiˉ sinˍ hpoˆ le, yawˇ พญาไพ hpawˇ chehˇ a ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nawˇ baˆ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ a. Awˬ viˉ ma การะเกด teˇ g'aˇ สวัสดีค่ะ ceˇ. Awˬ viˉ ma na biˉ mehˍ ve teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ma hto laˇ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma i naˇ สบายดี ceˇ le, Laˇ miˬ paˇ awˬ ve le. Na lawˇ daꞈ caˍ biˍ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ยินเสียงที่คุณพูดอย่างชัดเจน ฟังทุกวัน พูดเก่งมากเลยค่ะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, naˬ oˇ te puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ ve maˇ mawˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ G'uiˬsha awˬ bon awˬ suhˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ, a menˍ le. Maˇ yeˬ maˇ yeˬ caˇ yawˬ k'oˆ leh na sha jaˇ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ puiˉ caˍ u k'oˆ leh saˍ laꞈ ma-oˬ, baꞈ ba laˇ leh hu maˇ g'a, hk'e k'oˆ leh na maˇ suhˍ le. Caˍ puiˉ, caˍ puiˉ, caˍ puiˉ nawˉ, mehˍ ciˉ awˬ ve mehˍ le, mehˍ ciˉ chehˇ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma-oˬ, baꞈ maˇ, maˇ le. A pi laˇ. G'aw maˇ g'a law htaiˇ ve bvuhꞈ a le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ hpu laˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma suhˍ ni k'oˆ leh nawˬ huiˉ ma mehˍ น่ารักจัง ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Caˍ bon k'oˆ leh le, awˬ viˉ paˍ caˍ bon k'oˆ leh bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a leh sa taˇ hto daꞈ ve kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma na k'aw k'oˆ leh le, hk'awꞈ hpawˇ chi hpawˇ ve yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ ceˇ. ห้วยราชบุตร chaw kaꞈ le teˇ haˉ le le na chehˇ a ve ceˇ. Na na ehˉ luˉ k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ. Aiˉ naˍ caˍ lawˇ k'oˆ leh le ภาคใต้ hpawˇ kaꞈ kaˉ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ภาคใต้ chaw kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ทุเรียน suhˍ mehˆ awˬ lawn mehˍ le g'a caˇ-oˬ le. Awˬ viˉ ma วิลาวัน le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve ทุเรียน suhˍ feu laˇ ve nyiˇ suhˍ le g'a leh awˬ mehˍ le mehˍ jaˇ law le. Awˬ yawˇ kaꞈ chi nehˉ awˬ shaˍ k'o chu hu laˇ lo mehˍ ve suhˆ yoˬ le. Suhˆ yoˬ le. รักเธอไม่มีวันหยุด k'oˆ leh สวัสดีค่ะพี่ดีเจ เก่งมากเลย สบายดีนะคะ ceˇ. Chehˇ sha mehˍ le. Ca mehˍ dawˬ mehˍ puiˉ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ le. Awˬ to awˬ na hpawˇ maˇ uiˍ leh awˬ jaˇ hpawˇ uiˍ k'ai chehˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ aˬ laˬ hk'e ngaˇ ha hk'e gaˬ la yoˬ le yaꞈ puiˉ le. Facebook hpawˇ teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Te leh YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw k'ai shaˍ le. สวัสดีครับ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le ngaˬ nyi a ve สวัสดี teˇ te laˇ law le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. A shehˉ teˇ hkui ngaˬ k'oˆ ve awˬ viˉ ma uˉ meuˇ ngaˬ nawˆ baˆ k'oˆ chi yawˇ ve nawˆ baˆ mehˍ jaˇ leh le awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ order shaˍ gaˇ law k'o hk'e k'oˆ laˇ le ngaˬ shaˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yawˇ ve teˇ kiˇ lo hk'aˬ ma naˉ maˇ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui heuˆ gaˇ k'o k'oˆ laˇ le ngaˬ hui k'awꞈ shaˍ laˇ naˉ. Hk'e k'o hk'e mehˍ jaˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ cawˬ. Hk'e le ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ le chi hk'e le baˆ daꞈ baˆ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e a sheh teˇ hpaˍ k'o g'awˇ ve le. Na bon law k'o k'oˆ leh ได้ยินเสียงมีกำลังใจมากเลย awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ uiˍ feu a laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve awˬ maˇ g'aw le awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Na heh i naˇ le, caꞈ heh i naˇ sha neˇ a yinˍ teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ e k'oˆ leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ maˬ ceuˬ g'a haꞈ จตุรงค์ le hk'a vo meh ve k'oˆ leh yawˇ รายการ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ leh g'a mawˬ ve ceˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ le k'awꞈ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ yaꞈ puiˉ hehˆ g'a taˍ mawˬ ve a pa taw leh hk'e Co lo k'awꞈ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a laˇ sheˍ le. Co lo k'awꞈ ehˉ maˇ nyiˉ jaw sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e co lo k'awꞈ ehˉ teˇ hk'e heˆ a laˇ le. Co kaꞈ nyiˉ kuiˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ tehˉ taˇ nyiˉ mehˍ, teˇ haˉ nyiˉ nyiˉ k'awꞈ tawˆ e ve. Co ve nyiˉ kuiˬ a laˇ k'o hk'e teˇ haˉ le le awˬ yanˇ ngaˬ hui loꞈ la laˇ k'o hk'e nawˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ co ve awˬ hk'e teˇ haˉ teˇ haˉ taˇ nyiˉ, oˇ laꞈ ma peuˬ teˇ hk'aˇ teˇ haˉ teˇ nyiˉ hpehꞈ ve le. Co lo ehˉ chi hk'e teˇ pawˆ nyiˉ k'o maˇ nyiˉ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ naw peuˬ tuˉ teˇ haˉ le le nyiˉ taˍ laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˇ ha hpaˇ nyi chehˇ kaꞈ laꞈ ma peuˬ nyiˉ ve shiˍ chi leh hkawꞈ g'aˇ ceh cawˬ law. Awˬ hawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ nyiˉ ceh a law mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˍ mehˆ leh awˬ hk'e leh naˍ maˇ shiˍ le. ดวงเนตร le, ดวงเนตร k'oˆ leh hk'e mawˬ daꞈ jaˇ ceh mehˍ le. Mawˬ leh kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ maˇ shiˍ le yawˇ. Hk'e k'o hk'e พงศิษฐ์ kaꞈ le yawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceh. คิวรับจ้าง kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve daꞈ e laˇ ca shehˉ k'o yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca kehˬ daꞈ jaˇ law ni yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi ngaˬ oˉ k'oˍ kaꞈ hk'a leh gehˆ shawˍ a te k'o le oˉ k'oˍ fehˉ hpehꞈ k'o law hpehꞈ law. Hk'e k'o hk'e ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a te mehˍ le. ประชา ประชาพัฒนเสถียรชัย k'oˆ leh mehˆ puˇ lonˉ kaꞈ nyi kaꞈ nyi a ve, nyi chehˇ a ve ceh mehˍ le. Nuˇ pa dawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ g'a chehˇ laˇ leh chaw nyi paˍ maˇ jaˇ law ceˇ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi hoꞈ hkiˬ leˉ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. จตุรนต์ k'oˆ leh hk'e สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le, สวัสดีครับ a shehˍ teˇ hkui g'aw piˇ-oˬ le. Yaˇ loꞈ tehˆ yi k'oˆ leh hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ ceˇ, awˬ bon jaˇ le nawˬ hui kaꞈ naꞈ piˇ mehˍ le. Hk'a lehˬ awˬ bon hk'a lehˬ naˍ laˇ teˇ hkui ngaˬ nyi a chehˇ sha maˇ chehˇ sha laˇ k'o hk'e nawˬ hui naꞈ uˉ te laˇ paˍ maˇ cawˬ. G'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ ve leh shu shu maˇ te gaˇ le ngaˬ nyi a hk'a lehˬ te laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ hk'a lehˬ piˇ a laˇ le. Hk'e k'o บ้านห้วยหก Ca tuˬ lo hk'a bvuhꞈ k'oˆ leh บ้านห้วยนก ดูอยู่ครับ chehˇ leh nyi chehˇ teˇ mehˍ บ้านห้วยนก mehˍ k'awꞈ teˇ hk'aˇ leh naˍ le. Chi mehˍ nehˬ, chi mehˍ leh meuˇ faˆ leh naˍ mehˍ ehˉ leh naˍ k'awꞈ teˇ hk'aˇ leh naˍ le. Kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Yaˇ loꞈ tehˆ yi laꞈ sheh htaꞈ laˇ law le hk'e na htaˆ caꞈ uiˍ k'oˆ leh ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วมีความสุขมากด้วย คลายเครียด คลายเครียด teˇ mehˍ le. Daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬ hk'oˆ g'a kaˇ leh hk'e ha lehˬ ceˇ hk'e k'oˆ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ tuˬ kaꞈ te laˇ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le ha lehˬ tuˬ ve chi maˇ k'awꞈ g'a yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ lo k'o teˇ haˉ ve oˇ hk'e ve kaꞈ k'awꞈ ca laˇ leh ha lehˬ tuˬ kaꞈ ceˇ g'a te cawˬ le. Maˇ heˆ k'o a mvuhˬ liꞈ sa taˇ teˇ na k'o oˉ k'oˍ suhˍ heh jaˇ e la le. Chi beuꞈ teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e uˉ nawˬ nehˆ kanˉ te maˇ jaˇ leh ha lehˬ tuˬ ve le. Htaiˇ laˇ awˬ hkawˇ caꞈ ha lehˬ tuˬ ve hk'e k'oˆ le nawˬ shaˍ leh ehˉ hk'e te ve k'oˆ ve k'oˆ ve hk'e te leh maˇ te gaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ. A sheh teˇ hkui oˇ ve Hai Laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le message hpawˇ na loꞈ la ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpaw mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ vehˆ vehˆ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ lo ngaˬ kanˉ te leh tawˆ la ve hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Ciˉ k'oˆ laˇ mawˬ tawˆ la mawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui leh tawˆ la k'o hk'a dehꞈ kaꞈ tuˬ leh COVID g'a tehˆ ve ceˇ le. Tawˆ la mawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ a suhˉ teˇ suhˉ le chi teˇ suhˉ tawˆ la k'o le, a naˍ COVID g'a tehˆ ve ceˇ awˬ lawn k'o nawˬ kanˉ te aˉ kuiˬ โรงงาน mawˇ ve le Pandora k'oˆ ve le. Pandora, Pandora, Pandora k'oˆ ve le. Kaˇ laˇ hkawˇ hk'e le te Pandora, kaˇ laˇ hkawˇ Pandora, Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yaw Pandora, Pandora awˬ ceˇ. Pandora chaw maˇ hkawˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Pandora mehˆ law, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Pandora, Pandora, maˇ heˆ Laˇ huˍ hkawˇ k'o Pandora, kaˇ laˇ hkawˇ k'o Pandora k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ law k'o, ha k'oˆ g'a ve, OK le. OK hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ hui hk'aoˍ oˇ ve โทรศัพท์ maˇ te loꞈ la mawˬ le. Oˇ ve teˇ hkui sheˍ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a, meh iPod ceˇ k'oˆ ma lo teˇ nyi teˇ nyi shu โทรศัพท์ teˇ k'awꞈ la ve. Oˇ ve awˬ hk'e hk'aoˍ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ k'ai lo. Oˇ ve speaker piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ ve yoˬ le hk'e k'o le. Meh iPod k'oˆ ma, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ shu โทรศัพท์ teˇ k'awꞈ la ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ caˉ piˇ ve le โครงการ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve Laˇ huˍ hk'oˆ Laˇ huˍ โครงการ a shaꞈ caˉ ve shehˆ awˬ hk'aw lo mehˍ shehˆ, teˇ nyi shehˆ poˬ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o โครงการ a shaꞈ caˉ ve shehˆ, chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ caˉ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ mawˇ shoˍ k'ai-oˬ ve meh ehˉ หมู่ 10 ตำบลบ้านหลวง Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ meh hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ shuˍ, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ jehˇ teˇ k'awꞈ te k'awꞈ la ve le. Hk'e te leh, shawˉ htaˇ gaˬ leh ngaˬ kaꞈ a ciˉ beuꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ maˇ heuˆ gaˇ law k'o hk'e, k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la loˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te yawˇ k'awꞈ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, oˇ paw lonˉ aˉ hkawꞈ faꞈ a hk'e k'oˆ laˇ ve le. Paw lonˉ aˉ hkawꞈ taˆ tehˉ a, awˇ ngaˇ kawꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'e ngaˇ kawꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ tiˇ ve law le chi teˇ yehˬ. Hk'e k'o yawˇ โทรศัพท์ piˇ a ve chi hk'e teˇ beu, teˇ beu nyiˇ beu ceh. Chi a pa taw leh awˬ hk'e, hk'e te leh yaꞈ shawˉ ngaˬ k'awꞈ te k'awꞈ te k'ai kaꞈ yawˇ a yiˇ hk'a lehˬ maˇ te law le. Chi hk'e a yiˇ maˇ te law k'o nawˬ dawˇ a nyi le ngaˬ hui hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh te feu laˇ ve nawˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o chi ve le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a maˇ g'a ve kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui a ciˉ te hk'awꞈ laˇ sheˍ le. บ้านหลวง ตำบลบ้านหลวง k'oˆ ve mehˍ le, ตำบลบ้านหลวง หมู่ 10 le, หมู่ 10 le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh feu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ te laˇ le mawˇ chaw. Shu โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma nawˬ leh โทรศัพท์ maˇ haꞈ k'o shu mawˇ mawˇ feu laˇ mehˍ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi, shiˉ nyi, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te laˇ chehˇ ve chi a pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui a yiˇ hk'a lehˬ te le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˇ a suhˉ teˇ nyi k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, aˬ miˍ suh leh k'oˆ laˇ ve hk'e k'o hk'e, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ nyi lehˬ maˇ suh le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ hk'a lehˬ te nawˬ hui htaꞈ feu laˇ chehˇ ve. A suhˉ htaˇ la k'o nawˬ caˬ hkui hk'aˇ ve teˇ g'aˇ k'o yawˇ hk'e โทรศัพท์ chi awˬ haiˬ liꞈ henˇ leh awˬ haiˬ piˇ a pa taw, awˬ haiˬ chi teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi awˬ haiˬ k'oˆ leh ไม่ได้สั่ง k'oˆ laˇ ve ceh le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hui mawˇ lawˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o a maˇ te le chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o hk'e chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ jaˇ ve a maˇ g'a loꞈ e law le. Laiˉ g'aˇ mehˍ le chi a pa taw nawˬ hui teˇ pawˆ awˬ bon daꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ hui k'awꞈ lawˉ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, shu โทรศัพท์ te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui a yiˇ hk'a lehˬ te le, a yiˇ hk'a lehˬ te. Mawˇ leh chaw paˉ k'awꞈ paˍ k'awꞈ a laˇ k'o dawˇ nyi le. Mawˇ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ laiˉ chi baꞈ g'a peuˬ a ve mehˍ. Hk'e k'o hk'e nawˬ dawˇ nyi teˇ baꞈ teˇ sha taˇ ngaˬ nyi g'aˇ ve shaꞈ caˬ hkaˇ bon shaꞈ ma na hkaˇ bon ve hpu taˇ laˇ ve maˇ heˆ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh taˇ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ nyi awˬ hk'e cuˬ yehˇ te leh awˬ hk'e, nawˬ hui paˉ awˬ gaˬ la tcuh laˇ ve chi a pa taw leh awˬ hk'e, awˬ bon te leh awˬ hk'e, a yiˇ hk'a lehˬ te a sheˍ le. โทรศัพท์ teˇ kaꞈ baˬ leh teˇ kaꞈ k'ai k'o awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ paˇ teˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ tawˇ paˉ k'o chi ve chi teˇ hk'aˆ chi awˬ hk'e, โทรศัพท์ nyiˇ beu ceh tiˉ keu ve hk'e caˉ daꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ htaˇ ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ k'o caˉ daꞈ g'a-o. Hk'e te ngaˬ teˇ k'oˆ piˇ a le nawˬ paw lonˉ jehˬ a, ca nyi nyi a miˉ ngaˬ hui โทรศัพท์ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ รายการ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ te loꞈ la ve le, teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la ve hk'e k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve แฟลช caˉ daꞈ nyi k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te puiˉ a maˇ te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve le maˇ awˬ k'o le oˇ hk'e pa taw leh hk'e, chi awˬ hk'e na teˇ na g'a mehˍ le. Yeuˇ kaꞈ yeuˇ hkanˍ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, teˇ hkui hkui k'o nyi ma kaꞈ shuˍ shaˍ ve le, teˇ hkui teˇ hkui shu te k'awꞈ la ve le. Nawˬ mawˇ feu a ve maˇ haꞈ laˇ k'oˆ ma hk'e te tuˬ le. Maˇ heˆ leh awˬ chi chaw peu aˉ laˇ, maˇ heˆ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le shu kaꞈ le a loˇ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ heˆ k'ai ve naˉ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ a ve le. Hk'a lehˬ mawˇ chi awˬ maˇ keu puiˉ leh, a ciˉ yeuˇ hkanˍ laˇ te g'a law k'o awˬ hk'e, ciˉ yeuˇ hkanˍ laˇ k'oˆ piˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e, maˇ te g'a law k'o, nawˬ teˇ ceuˬ te g'a ve chi oˇ hk'aˆ sheh ceh ca faꞈ piˇ, paw lonˉ ceh ca faꞈ hk'e k'oˆ piˇ leh, yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ hkui te laˬ leh ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve oˇ hk'e law k'o tehꞈ tehꞈ law k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la k'oˆ piˇ leh yawˇ paw lonˉ aˉ hk'awꞈ tehꞈ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le hk'e k'o, g'a awˬ lawn k'o kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Paw lonˉ aˉ hk'awꞈ tehꞈ a ve ce kaꞈ teˇ hk'aˇ ca yuˬ e le, nuˉ ben nuˉ ben meh ve nuˉ ben nuˉ ben le nawˬ bon te leh awˬ hk'e g'a kaˇ law k'o awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a oˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e nuˇ ve chi awˬ hk'e หมู่ 10 ตำบลบ้านหลวง mehˍ le. Chi awˬ hk'e g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Hkui sheh chiˇ a ve le, yawˇ a shu teˇ g'aˇ te leh lawˬ piˇ a ve le naˍ, awˬ meh cawˬ le naˍ oˇ. Hk'aˬ hk'e naˉ, naˍ bon siˉ sehˉ hk'am chi meh hpu ne. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ peꞈ laˇ heˍ le, mawˇ maˇ cawˬ heˍ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ pehˍ daꞈ k'ai le. Yawˇ g'a oˬ ve le. Eˬ k'oˆ yaꞈ ngaˬ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ pehˍ caˇ daꞈ ceˇ k'oˆ piˇ a le, awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve cawˬ a le le teˇ g'aˇ teˇ pawˆ le. Eˬ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ pehˍ caˇ daꞈ le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a awˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ pawˆ pehˍ caˇ daꞈ. Maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ shiˍ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ lawˬ loꞈ la ve chi, awˇ pawˆ teˇ pawˆ ve ngaˬ nyi a leh awˬ hk'e, chi ve awˬ hawˉ bvuhꞈ keu a laˇ maˇ k'oˆ ce ce k'o taˇ bvuhꞈ laˬ sheˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o chi teˇ hkui Messenger hk'aw te loꞈ la ve chi, ngaˬ oˇ ve g'aw maˇ peuˬ k'oˆ ve maˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh ngaˬ teˇ hpaˍ lo k'o nyi nyi leh suhˆ baˬ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ sheˍ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ chi teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ lai nga laˇ le. Hpu taˉ laˇ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ hk'e โครงการ chi ve le, a shaꞈ caˉ ve awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ hpu 343 baꞈ leuˉ a ve awˬ leuˉ teˇ ceuˬ le le vuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o hk'e, shuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ, 343 baꞈ leuˉ a ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 13 nyi te leh chaw paˉ le, 13 nyi htaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o ngaˬ suhˉ htaˇ paw keu a ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ maˇ g'a paw keu a ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ le. A suhˉ aˉ nyi htaˇ kaꞈ te loꞈ la law le. Yawˇ ve maˇ g'aw paˆ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ teˇ pawˆ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ keu mehˍ le chi ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve mehˍ, hto ji laˇ ve naˉ. 13 nyi htaˇ le, 13 nyi htaˇ, naˍ riˍ meh ve 200 baꞈ taˇ loꞈ la law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, saˍ laˍ nawˬ yawˇ ve awˬ meh maˇ g'aw laˇ mawˬ k'oˆ leh awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ te loꞈ la ve, naˍ bon k'oˆ ve naˍ shiˉ k'oˆ naˍ ngaˬ maˇ nawˇ le. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ meh ngaˬ leuˉ laˇ leh hk'e te leh yawˇ ve awˬ meh leuˉ ve te keu laˇ ve 500 baꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ 13 nyi htaˇ taˇ ve gaˬ la awˬ lawn le, a suhˉ teˇ nyi htaˇ te laˬ ve le. 13 nyi htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ taˇ ve teˇ moˍ law k'o ngaˬ g'aw leh maˇ k'awꞈ g'aw, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ maˇ g'a g'aw sheˍ law le. Naˍ riˍ 200 baꞈ leh awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ te loꞈ la meuˬ ve naˍ bon k'oˆ naˍ, naˍ shiˉ k'oˆ naˍ ngaˬ maˇ nawˇ le. Oˇ ve 500 baꞈ oˇ ve kaꞈ loꞈ la law mehˍ le. Chi ngaˬ cheˆ nyi ve. Hk'e k'o 14 nyi htaˇ kaꞈ 300 baꞈ teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la law le. Oˇ ve hk'e naˍ shawˉ พัทรเรืองจรัส meh ve le. Yawˇ hk'e chi ve htaꞈ te oˇ loꞈ la pa taw ngaˬ chi awˬ meh keu laˇ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ 300 baꞈ taˇ laˇ law mehˍ le. Hk'e te leh 20 nyi htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Nawˉ Hkiˉ hpawˇ lo chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Nawˉ Hkiˉ hpawˇ lo chehˇ ve Iˉsaˍtaˆ le Nawˉ Hkiˉ ve kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le taˇ laˇ ve. Hk'e te leh aˉ nyi le awˬ tcuhˇ tcuhˇ aˉ nyi htaˇ, aˉ nyi htaˇ le shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ loꞈ la taˍ ve Lawˇ cawˇ hk'aˆ ceˇ mehˍ, บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ mehˍ le. Ha lehˬ bon hkawˇ Lawˇ cawˇ hk'aˆ บ้านใหม่ chi laiˉ pawˆ taˇ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e 3300 baꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e Lawˇ cawˇ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ yawˇ kaꞈ te loꞈ la law le. Shaˍ ma hk'a peu a g'a loꞈ la sheˍ leh naˍ ciˉ chehˇ nyi k'oˆ laˇ leh nyi awˬ loˍ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ ngaˬ zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a daꞈ laˇ leh yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la hpawˇ ngaˬ keu a laˇ ve chi awˬ hk'e le. Hk'e k'o ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ taˍ ve 343 baꞈ leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ le 13 nyi chaw paˉ ngaˬ maˇ g'a g'aw teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e chi aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ ve naˉ k'awꞈ taˇ laˇ ve k'awꞈ pawˇ daꞈ k'o awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ la chi 4500 le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ law k'o 7543 baꞈ yoˬ mehˍ le. Awˬ piˍ leh awˬ shiˉ pawˇ ve mehˍ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ cuˇ caˍ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ, บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ cuˇ caˍ awˬ moˍ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ maˇ heˆ law le. บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ cuˇ caˍ awˬ moˍ taˇ laˇ ve ceˇ le. บ้านใหม่ Lawˇ cawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ law le. Yawˇ hui iˉ shiˍ miˬ laˬ miˬ peh jaˇ leh le, oˇ hpawˇ ve chaw le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ a ve le. Hpu taˇ hk'a lehꞈ shaw leh taˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve chaw a kaꞈ, chi hk'e le ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui oˇ ve hk'aw te le keu piˇ a. Hk'e k'o hk'e chi ve chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a k'awꞈ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui taˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ cuˬ tcuhˉ leh awˬ hk'e nawˉ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o บัญชี kaꞈ na laˇ leh le, teˇ hkui tcuhˉ paˍ muꞈ piˇ a haˍ le บัญชี le. Hk'e k'o Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'oˆ le, chi teˇ hkui hpu diꞈ ehˉ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn mehˍ le, 7543 baꞈ k'awꞈ cawˬ la awˬ lawn le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui teˇ meunˍ a ciˉ hpaˆ laˇ k'o le, mawˇ k'awꞈ vuiˬ leh awˬ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Taˇ laˇ ve teˇ laꞈ sheh le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui leh haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon chi hk'e te taˇ laˇ ve awˬ haˍ ve yoˬ le. Awˬ cawˇ awˬ yaˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ hpu shi haˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le a ciˉ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, law k'o le, mui jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ chi maiˉ pawˇ daꞈ leh le g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ g'a leh a ciˉ beuꞈ law le hk'e k'o hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o na laˇ ve, saˍ laꞈ ca hk'aˇ bon, saˍ ma na hk'aˇ bon, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ maˇ g'a ve le, shu g'a kaꞈ yawˇ maˇ g'a ve, yawˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ ve a maˇ g'a k'oˆ leh le. Oˇ hk'e ve tehꞈ tehꞈ, oˇ hk'e ve, oˇ hk'e ve le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ. Maˇ g'a ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ bvuhꞈ a piˇ ve le. Nawˬ awˬ meh aˬ ma meh ve le. Nawˬ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh ve le. Nawˬ baꞈ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ keu laˇ le. Oˇ hk'e hk'a dehꞈ maˇ te laˇ law k'o hk'e ngaˬ hpanˍ k'ai ve le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hk'e awˬ meh leh awˬ meh le, awˬ meh นามสกุล leh awˬ hk'e ที่อยู่ leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ keu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ heꞈ hpoˆ maˇ k'oˆ laˇ le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chi ve htaꞈ lawˬ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ teˇ ceuˬ ciˉ k'oˆ keu laˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ g'a hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ a ciˉ k'oˆ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nawˬ hui loˍ chehˇ tehꞈ tehꞈ ve hk'aˬ hk'e ve naˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le, nyi nyi leh le loˍ jaˇ ve yoˬ hehˉ dawˇ ve chaw htaꞈ le awˉ lawˉ piˇ laˇ ve te a ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ le. Chi ve chaw ngaˬ huiˉ ma chiˉ ma maˇ cawˬ leh piˇ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. Chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi maˇ g'a ga taˇ laˇ leh le, ngaˬ huiˉ ma chaw kaꞈ le chehˇ leh shaw hpoˆ a leh le, ngaˬ huiˉ ma awˬ piˇ laˇ tuˬ ve hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ le hteˇ k'oˆ ve le, maˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh nawˬ hui a awˬ kaꞈ lehˉ lo shaw hpoˆ leh piˇ laˇ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ beuꞈ kaꞈ beuꞈ ve law le, maˇ te yawˇ a maˇ piˇ laˇ ve k'oˆ leh le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, beuꞈ taˇ beuꞈ laˇ le awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ piˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ve le, lawˬ loꞈ la ve chaw cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ te leh le nyi leh piˇ laˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'a peu-eˬ suhˍ k'o saˍ cha hkaˇ bon awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ hk'aˬ ma naˉ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ chi 59, 59 laˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ 40 leh shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ 60. Hk'e k'o teˇ ha hpaˇ awˬ lawn le piˇ k'ai a ve le, teˇ ha g'aˇ hpaˇ, teˇ ha yehˬ hpaˇ naˉ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a lehˬ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi ngaˬ hui piˇ taˉ la ve maˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ g'awˇ jaˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ bvuhꞈ keu laˇ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ moˍ k'o awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ ve yoˬ le. Baꞈ htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ teˇ moˍ law k'o laˇ htaˇ ba ga laˬ ve yoˬ, ya laˬ ve aˬ ma kaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyi nyi k'o mawˬ htawꞈ kaˉ kaꞈ cawˬ chehˇ mawˬ le. Facebook hk'aw ca k'ehˉ nyi k'o hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e ve kaꞈ k'awꞈ lawˬ loꞈ la ve law. Hk'e k'o hk'e ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e, oˇ nawˬ hui aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'aw lawˉ ga daꞈ a shaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ g'a caˇ awˬ g'a dawˬ law k'o hk'e ngaˬ hui a ciˉ le baꞈ cawˬ leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ moˍ kaꞈ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ loꞈ la hpehꞈ ve aˬ ma te le k'o chi teˇ moˍ chi baꞈ cawˬ law k'o laˇ htaˇ baˇ ga ve kaꞈ g'a caˇ chehˇ-oˬ ve le. Hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teꞈ chiˉ shu ga paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ le, haꞈ k'aˉ jaˇ. Hk'e k'o hk'e chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ na g'a laˇ. Nawˬ hui lehˬ maˇ na g'a laˇ k'o nawˬ hui ngaˬ diˇ laˇ ngaˬ kuˬ hawˬ la ve mehˍ le. A moˍ saˍ caˬ hkaˇ bon kuˬ hawˬ laˇ k'o biˬ paˍ maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ oˇ hk'e chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve hk'e aˬ ma te le k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi ve teˇ mehˆ teˇ mehˆ leuˆ laˇ ve chi ngaˬ hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ tawˆ e te laˇ ve k'oˆ ve, teˇ nyi nyi te leuˆ kaꞈ leuˆ maˇ peuˬ. Aˬ ma te le k'o maˇ jaˇ le, maˇ jaˇ ve pa taw hk'e k'o hk'e aˬ ma teˇ hkui awˉ pawˆ teˇ pawˆ le ngaˬ hui mawˇ leh k'awꞈ vuiˬ a laˇ awˬ lawn k'o le, mawˇ leh shu taˇ paˍ kaꞈ law chehˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi taˇ paˍ teˇ meunˍ hpaˆ maˇ g'a law k'o te maˇ g'a law, aˬ ma te le mawˇ vuiˬ, mawˇ vuiˬ kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ peuˬ law k'o, hk'e k'o kawˍ kawˍ vuiˬ ve, nehˉ tuˬ ve hpa teˇ g'uiˬ vuiˬ ve le, hteˆ teˇ g'uiˬ k'awꞈ vuiˬ, oˇ hk'e te law k'o teˇ meunˍ hpaˆ maˇ heˆ law k'o, suˍ laˍ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˇ vuiˬ ve chaw maˇ maˇ leh ci miˉ hteˆ chi, maˇ maˇ leh ci miˉ hteˆ chi, ci miˉ hteˆ leh pa kaꞈ pawˆ chi, ngaˇ shaˍ bawˆ chi awˬ hk'e teˇ meunˍ hpaˆ hk'e vuiˬ a law k'o hk'e ngaˇ hkawꞈ chi hteˆ hk'a dehꞈ hteˆ g'a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o te laˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'e Oˇ hk'e ve taˇ laˇ paˍ cawˬ law, ngaˬ nyi a teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ shuˍ laˇ tuˬ ve awˬ pfuhˆ teˇ pfuhˆ, awˬ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ca la keu loˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ nyi a awˬ ha k'a leh htawnˍ daꞈ je te leh htawnˍ keu laˇ, oˇ ve hawˉ bvuhꞈ laˇ, oˇ ve hawˉ bvuhꞈ laˇ law k'o hk'e, ca sha ve le, ngaˬ ca sha ve maˇ heˆ law k'o nawˬ haiˬ la uiˍ yaˇ hk'aw kaꞈ te la, YouTube hk'aw kaꞈ te la, oˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon ve Facebook kaꞈ te, ngaˬ ve a kaꞈ te, a loˇ fuiˍ pehˍ kaꞈ maˇ, awˬ leh meuˇ k'o chi ve a ceh teˇ kaꞈ awˬ htoˇ nyi nyi k'o oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ na e yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e teˇ hpawˇ le le kaꞈ keu laˇ ve, teˇ hpawˇ teˇ kaꞈ awˇ mehˆ kaꞈ k'awꞈ keu laˇ ve le, pawˇ htuˇ oˉ k'oˍ kaꞈ pawˆ na e hk'e k'o, ngaˬ suhˉ teˇ nyi gaˬ leh hpiꞈ tawˆ a te laˇ. Chi ve lehˬ le hk'aˬ ma cuˇ caˇ chehˇ ve nyi le hk'e k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma awˬ hpu shi awˬ piˇ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve chi le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ, taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve naˉ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve le taˍ laˍ taˍ hk'aˇ suh yehˇ leh nawˬ hui htaꞈ le, suhˍ hpoˆ leh ga daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi ve awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui hpu cawˬ ve le, awˬ peuˇ cawˬ ve naˉ awˬ peuˇ, 7543 baꞈ awˬ peuˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ciˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o hk'e ma maˇ leh pa kaˍ pawˆ k'aw lo ca leh awˬ hk'e oˇ ve htawˇ g'euˆ hteˆ tuˬ ve ca vuiˬ teh a. Hk'e te leh awˬ hk'e taˇ laˇ k'o haˉ g'awˆ hteˆ a leh awˬ hk'e, shuˍ hpfuhˆ k'awꞈ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ chi teˇ pawˆ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hk'e le teˇ pawˆ teˇ ngaˇ hkawꞈ chi hteˆ laˇ teˇ ha hteˇ hteˇ oˇ hk'e te gaˇ ve k'o, tehꞈ tehꞈ k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'ai la k'o kaꞈ, ngaˬ nyi a mawˇ ca vuiˬ ve kaꞈ le, kanˉ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ yehˬ te leh mawˇ ca k'awꞈ taˆ shuˍ ve kaꞈ kanˉ naˍ maˇ hpfuhˇ peuˬ ve. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ส่วนตัว te leh tawˆ chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon te chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon te chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, nyi ma cawˬ ve pa taw le yawˇ kaꞈ taˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ dawˇ nyi mehˍ le teˇ g'aˇ le le, yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Yeunˇ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e piˇ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. A ma te le k'o piˇ ve chi awˬ hk'e g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ pa taw le chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, le oˇ ve โทรศัพท์ haˉ te loˍ la le chi hkui te loˍ la gaˇ law k'o naˉ, a teˇ hkui zuhꞈ e htaˇ k'o, awˬ bon te leh awˬ hk'e htaˇ k'awꞈ te hk'e la. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ le teˇ naˍ liꞈ hk'e hpaˇ awˬ lawn le meuˬ a leh naˍ uˉ te ve kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ ve page le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ chehˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'a k'oˆ ve บ้านห้วยนก hpawˇ le, mui faˉ hpawˇ chehˇ a ve ceˇ le, mawˇ piˍ hpawˇ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve รายการ chi htaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ k'o le, ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Aˉ chaꞈ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, แม่หนูดูทุกวัน แม่หนูมีความสุขมาก ขอให้อาจารย์ทั้งสองมีความสุขนะคะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ, chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ. Awˬ maiˍ awˬ maiˍ piˇ law le. Chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. Leh maˇ g'uˇ k'o ca zuhꞈ maˇ ca g'a mehˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e ca. Hk'e k'o taˇ leuˉ mehˍ le, บัญชี kaꞈ awˬ chi kaꞈ faꞈ laˇ ve le. 50 baꞈ 100 baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ kaꞈ nawˬ hui nyi ma dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ piˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon g'a ve, saˍ laꞈ ca hk'aˇ bon leh na hk'aˇ bon kaꞈ coˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Mehˆ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e coˬ kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ le. A naˍ a kawˇ kawˆ viˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui ponˬ piˇ hpehˇ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Bye bye.